Хәйерле көн, хөрмәтле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. Берҙәм Рәсәй партия үткәргән йәмәғи ҡабул итеү декадаһы сиктәрендә ошо көндәрҙә ауыр тормош хәленә эләккән ғаиләләр менән осрашыу булды. Бында төрлө хеҙмәттәр һәм учреждениелар вәкилдәре һәм ҡала округы советының Берҙәм Рәсәй фракция депутаттары саҡырыла. Түңәрәк өҫтәл территориялар үҫеше буйынса агентлыҡта үтә. Депутаттар һәм төрлө социаль хеҙмәттәр вәкилдәре менән осрашыуға 7 ғаилә килә. Был белгестәрҙең ярҙамы һәм юридик кәңәштәренә мохтаж кешеләр. Сегодня мы работали с семьями, которые оказались в трудной жизненной ситуации, и на сегодняшний день они не видят выхода из этой ситуации, то есть не знают, как преодолеть ситуацию. И пошагово пытались найти пути ее решения. То есть вообще цель нашего сегодняшнего стола была это выяснить проблемы этих семей и, конечно же, найти пути решения и устранения этих проблем. Осрашыуға килеүселәрҙе һаулыҡтары насар булыуға күрә, тулы булмаған көнгә эшкә урынлашыу кеүек һорауҙар ҡыҙыҡһындыра. Йәғни нисек беҙҙең ҡалала еңеләйтелгән график менән эш табыу. Все семьи, которые вот вопросы жилищно-коммунального хозяйства волнуют, то есть это многодетная, допустим, одна семья, в которой необходима помощь страны коммунальных служб, и семья проживает в частном доме, у них нет света на улице, ну вот такого плана. Плюс одна семья, которая обращалась по поводу выплаты алиментов. Вообще этот вопрос, он очень многих мам волнует. В нашем городе Кумертау, когда папы детей не выплачивают алименты, долг копится, мамам нужна поддержка. Но сегодня вот такой вопрос тоже прозвучал. Ҡағиҙә буйынса социаль ярҙам бүлеге белгестәре ғаиләләргә төрлө мәсьәләләр хәл итергә ярҙам итә. Шулай ҙа ойошма ярҙам итә алмаған һорауҙар ҙа бар. Шуға күрә осрашыуға депутаттар ҙа саҡырыла. Улар мөрәжәғәт иткән граждандарҙы тыңлай. Эш эҙләгәндә уларға учреждениеларҙа буш вакансиялар тәҡдим ителә. Бер нисә һорауҙар буйынса түңәрәк өҫтәлдә ҡатнашыусылар йыйылыштан һуң әңгәмәләшә. Осрашыу граждандарҙы ҡабул итеү декадаһы сиктәрендә үтә. Һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙың проблемалары хакимиәттә тикшерелде. Түңәрәк өҫтәл артында балаларҙың ата-әсәйҙәре һәм төрлө хеҙмәттәр һәм учреждениелар белгестәре йыйылды. Ғаиләлә айырыуса балалар тыуыуы ата-әсәйҙәрҙең ғүмерен ике өлөшкә бүлә һәм барлыҡҡа килгән мәсьәләләрҙе улар йыш осраҡта яңғыҙҙары хәл итә алмай. Шуға йыл һайын борсоған һорауҙарҙы тикшереү һәм хәл итеү юлдарын эҙләү буйынса түңәрәк өҫтәлдәр үтә. Ата-әсәйҙәр төрлө хеҙмәттәр һәм учреждениелар белгестәре менән осраша. Аралашыу һорау-яуап форматында үтә. Ниһайәт, балаларҙың диагноздары төрлө, шулай ҙа уларҙың проблемалары оҡшаш. Балалар уҡыған мәктәптә дефектолог кәрәк, пандустар булмаған учреждениелар атала, өҫтәмә белем биреү дәрестәрен арттырыу мөмкинлеге һәм башҡалар. Һүҙ шулай уҡ реабилитацион үҙәк эше тураһында ла бара. Учреждение бар төбәкте хеҙмәтләндерә, әммә Күмертау ҡалаһында башҡа муниципалитеттарға ҡарағанда курсовкалар алыу квоталары күберәк тип билдәләне үҙәк директоры. Стараемся, да, наш город не обижать. Они по 4 раза где-то по 21 дней бывают у нас. Ну, на следующий год мы дневную группу еще открываем. Вот будет дневная группа, у нас они уже побольше будут ходить. Осрашыу барышында ата-әсәйҙәр үҙҙәренең һорауҙарына яуап алды һәм башҡа темалар буйынса мәғлүмәт ишетте. Шулай, мәҫәлән, барыһында замандаш адаптация үҙәге эше, балалар ижад үҙәгендәге түңәрәктәр һәм планлаштырылған инвалид балалар өсөн ижади конкурс ҡыҙыҡһындырыу уятты. Такая встреча нас только объединяет. Мы как бы вот все вместе собираемся над своей общей проблемой. Мы ее высказываем, мы говорим, нас слышат, принимают важные меры к этому нашему обращению. Мамы очень довольны, потому что здесь решаются вопросы, которые мы не можем отдельно решить. Большое спасибо организаторам за проведенный круглый стол, потому что все вопросы, которые были подняты, я думаю, будут решены. Ултырышта ҡатнашыусылар әсәйҙәр мөрәжәғәттәренә тулы яуап бирергә тырышты. Те вопросы, которые нерешаемые сиюминутно, были записаны, и они будут решаться однозначно. Ответы получат по всем тем вопросам, которые сегодня не были озвучены. Саңғы роллер трассаны төҙөй башлауы ағымдағы йылдың мөһим ваҡиғаларының береһе тип атап булыр ине. Бөгөнгә төҙөүселәр был йылға билдәләнгән эштәрҙе тамамлап килә. Былар тураһында артабан. Ноябрь урталарында Саңғы стадионы территорияһында башланған эштәр ҡала халҡында ҡыҙыҡһыныу уятты. Ауыр техника ағас үҫентектәрен һәм түңгәктәрҙе сығара, грунтты буласаҡ саңғы роллер трасса өсөн әҙерләй башланы. Эште транспортник предприятие алып бара. Төҙөлөштө башлау дәүләт экспертизаһының ыңғай һөҙөмтәһен алғандан һуң мөмкин була. Проект буйынса бында саңғысылар өсөн бер нисә маршрут күҙаллана. Уларҙың дөйөм оҙонлоғо 4 километр. Бында шулай уҡ һаулыҡ һуҡмағын төҙөкләүҙә, килеү юлдарын һәм яҡтылыҡ тәьмин итеүҙә инә. Проект хаҡы 104 миллиондан ашыу һум. Башланғыс этапта аҡса урындағы бюджеттан бүленгән. Башҡаларын инвесторҙар йәлеп итеү юлы менән табыу күҙаллана, тип билдәләнеләр хакимиәттә. Глава администрации вынес предложение выделить 5 миллионов денег из бюджета для того, чтобы начать это строительство. Вы понимаете, что такое 104 миллиона и 5 миллионов – это очень маленькая доля. Но для города она существенная. Депутаты поддержали, поэтому и эти деньги были выделены. За счет производства конкурсных процедур мы выбрали подрядчика. Наш подрядчик Кумертауский, и приступили к работе. Были некоторые нюансы согласования проекта со всеми службами, все эти нюансы мы прошли, и сейчас, как видим, работы уже ведутся. В этом году мы должны освоить полностью все эти 5 миллионов, включая сюда это подготовка трассы, это порядка в этом году чуть больше километра, будет произведена срезка грунта, перемещение грунта, попадает, конечно, под этот вид там работ еще и где-то поросли, где-то, значит, выкорчевка пней. Хакимиәттә әйтеүҙәренсә, бар эштәр ҙә тамамланасаҡ. Быйыл иһә декабрь айында уҡ бында республика саңғы ярыштарын үткәреү күҙаллана. Бурыстарҙы түләргә һәм тыныс йоҡларға, бәлки тап ошо девиз аҫтындалыр суд приставтары үҙеңдең бурыстарың тураһында бел акцияһын ойошторғандар. Һәр теләүсе үҙенең бурыстарын белеп, уны урында ҡаплай алды. Мобиль офис эшен сәғәт 12-лә башланы һәм көн ағымында ҡала халҡы унда мөрәжәғәт итеп, үҙенең кредит йәки штрафтары буйынса бурыстары булыу-булмауын асыҡлай алды. Сегодня судебные приставы расположились в ТРЦ «Кумертау» проведение акции «Узнай о своих долгах». Цель этой акции является привлечение лиц, граждан города Кумертау, чтобы они узнали о своих долгах. И если они есть, конечно же, пришли к нам в отдел и оплатили их. Бынан тыш, суд приставтары граждандарға хеҙмәттең базаһы менән ҡулланыу буйынса кәңәштәр бирҙе. Бында инеп һәр теләүсе үҙенең һалым, кредит, коммуналь хеҙмәттәр буйынса бурыстарын йәки штрафтарын белә ала. Йыл башынан алып суд приставтары тарафынан һалым буйынса 13 миллион һум бурыстар түләттерелә. Шулай ҙа закондан ситкә китергә теләүселәр ҙә байтаҡ, тиҙәр хеҙмәттә. Должников очень много. Сегодня у нас проходит рейд по должникам, которые имеют задолженность свыше 200 тысяч налоговых платежей. Должники у нас уклоняются, по вызову к приставу-исполнителю не являются. Вот мы проводим исполнительские действия. Башҡарыу документы килеү менән суд приставтары гражданға ирекле рәүештә түләүе өсөн 5 көн бирәләр. Артабан мәжбүри саралар ҡулланыла. Был аҡсалата саралар йәки мөлкәтте арест аҫтына алыу. Халыҡ-ара инвалидтар көнө 3 декабрҙә билдәләнә. Был дата тойғанлы концертты халыҡ-ара Бөтә Рәсәй һәм республика конкурстарында еңеүсе Виктор Ларин асты. Ҡала халҡы уның роялдә оҫта итеп уйнауын кинәнеп тыңлай. Ниһайәт, һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән кешеләр төрлө өлкәлә уңыштарға өлгәшә, был иҫәптә ижадта. Шуға бындай кешеләр тураһында улар маҡсатына ирешә белгән, ныҡышмалы һәм тормоштоң ҡәҙерен белгән кешеләр тип әйтеп булыр ине. Йыл һайын улар 3 декабрҙә бергә йыйыла, уңыштары менән уртаҡлаша, аралаша һәм үҙҙәренең ҡаҙаныштарын ҡала халҡына күрһәтә. Ҡул оҫталары үҙҙәренең аҙаҡҡы эштәрен күрһәтә. Шулай был юлы ла байрам концерт ойошторолған Күмерселәр мәҙәниәт һарайының фойеһында рәсемдәр, бәйләм эштәре, сигеү эштәре күргәҙмәһе урынлашты. Үҙҙәренең эштәрен йыл һайын Зөбәйҙә Сөләймәнова ла күрһәтә. Ҡайларҙа ғына йөрөмәнем, выставка белән, ҡул эшләрем белән. Иҫәнғолда ла булдым, Ишембайҙа ла булдым, Республиканскийҙа ла булдым. И миңә бәхет тейҙе, теплоход белән Ҡазанға ҡәҙәр барҙым бесплатно. Ошонда уҡ һәр теләүсе һорауҙары буйынса төрлө хеҙмәт белгестәре менән кәңәшләшә алды. Граждандарҙа мөрәжәғәттәрҙе Пенсия фонды идаралығы, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау идаралығы, мәшғүллек үҙәге һәм башҡалар ҡабул итте. Я здесь в целях консультации для повышения грамотности среди молодежи по пенсионному обеспечению. Кто к нам обращается, с удовольствием рассказываем. Концерт программаһында иһә ансамблдәр һәм айырым башҡарыусылар ҡатнашты. Сәхнәлә профессиональ башҡарыусылар менән инвалидтар үҙҙәре лә сығыш яһаны. Һаулыҡта булған ҡаршылыҡтар уларға скрипкала, кинофильмдарҙан халыҡ яратҡан көйҙәрҙе уйнарға, рус һәм башҡорт йырҙарын йырларға бер нисек тә ҡамасауламаны. «Мин бала саҡтан йырларға яратам», ти программала ҡатнашыусы Зифа Амирова. Я и раньше и в фестивале ездила с ансамблем башкирским, и с инвалидами. Места хорошие занимала, подарки. Мне нравится петь, это моя мечта детства. Килгән тамашасылар һәм сарала ҡатнашыусылар ҙа концерттан сағыу тәьҫораттар һәм яҡшы кәйеф алды. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.